İnsannara etiket asmayın. Ko sevgi hem dürüstlük seni brakmasın. Pritçi kiyadı, 3-üncü baş, 3-üncü er. Paskellä imeyini imää deyni, üürenicilär unutmuşlar yıkamaa Üüredicinin ayaklarını. Bu acı geler, diil mi? Hristos açıkladı üürenicilerinä, ani ekmek hem şarap Onun ölümünün simvolları. Onnarsa bu laflardan sora başladılar dartışmaa, kim onnarın arasında göklerdä taa büük sayılacek. Şaşırdêr, diil mi? Saabi Hristos bilärdi, ani birkaç saattan sora O dua edärkän Gefsimaniya başçasında üürenicilär Onunnan bilä duvada olmayaceklar, ama uyuklayaceklar. O bilärdi, ani Petri atılacek Ondan. Kahırlı bilgilär, diil mi? Bunnarı göreräk hem bileräk, dedi mi onnar için bişey Hristos? Demedi. O insannara etiket asmêêr. Siz dä bunu yapmayın. Sän üreendä bulacan uygunnuk, açan insannarı ayırmayacan kategoriyalara görä, ama başlayacan sevmää onnarı ölä, ne türlü onnar var halizdän, taa onnar kendileri istämeyincä diişilmää. Hristos azarlamadı üürenicilerini. O onnarı kutladı. Onnar yıkamadı Onun ayaklarını, ama O genä dä bir sofrada oturdu onnarlan da Paskellä imeyini idi. O severäk dedi: "Siz herkerä Benimländiniz Benim zorlarımda. Bän hazırlayacam sizä er padişahlıımda, ki siz Benimlän iyärsiniz hem içärsiniz." Hristos ödämedi onnara işlerinä görä, ama sevgilik gösterdi. Bu sevgilik onnarın üreklerinä dürttü. Sevgilik aşırı onnar braktı erdeki işlerini da gittilär Hristosun ardına. Bir anılmış adam Reymar Şulţe demiş: "Asmayın insannara sizin etiketlerinizi hem azarlamayın. Bu iş ölümä dooru getirer." Hristos nicä o zaman sevärdi üürenicilerini, o türlü büün dä sever insannıı. Bu üzdän brakılın insannarı kategoriyalara pay etmektän. Sevin onnarı.